No nii, me oleme aknaid eemaldamas ja aknad on ehitatud konstruktsiooni külge. Ja põhimõtteliselt tõstame klaasi eest ära, siis saame akna kätte ja nüüd hakkame seda raami vaikselt siit eemaldama. Et selline, ma ei tea, kuidas selline maja on ehitatud, kas nad arvasid, et mitte kunagi ei ole aknaid vaja vahetada või, aga igastahes jah, päris paras töö. Nii me jupp jaaval seda akent eest ära korime. Täiesti crazy. Kuidas aknad on ette pandud. Kõik on omavahel tappides. Õudne. No nii, aknast ei järgi selline sita hunnik ainult. Ei midagi muud. Klaasid pidime eraldi eest ära võtma. Ja põhimõtteliselt kogu raami jupp jaaval ära kiskuma. Vot, nüüd ma teen platsi puhtaks, et uued toetused ja siis proovime uued aknad sisse panna. No nii õnnestus vist ette saada. Nüüd on vaja vaht vahele panna ja siis pärast akna ümbrused korda teha. No nii, mis meil on täna teisipäev juba. Oleme jõudnud esimese toa põranda panemiseni. Vaikselt siin vaatame ja uurime, kuidas põsed korda saaks teha ja... Mina ootan, et Eesti Vabariik mulle lennuki järgi saadaks, saaks ometi koju varasid. No siis. Okei, tänaseks aitab. Kolmapäeva õhtuks õnnestus mind siis 3 kõige suuremat akent ette saada. Täna me tegeleme siis köögipoolsete akendega. See on üks närve sööb päev. Õudne. Järgmine kord, kui ma lähen aknaid mõõtma, siis võtan liistud ära ja saan teada, mis seal all on. Seda jama ma ei oleks iialgi ette ennestunud. Aga noh, püüame hakkama saada. Ma ei tea, kas õnnestub või ei õnnestu. Aga väga närve sööb. Neljapäeva õhtuks saime 2 tükki köögiakendest ette. Homme tuleb siis nendega tegeleda. Pusimist oli, aga ette nad said. Vaat siis. Täna reede tegeleme viimaste akende ettepanemisega. Ja siin on siis näha, kuidas aknad on ehitatud, siis lausa olid väljapoolt tapi sees. Et aknad oli spetsiaalselt selle maja jaoks ehitatud. Et siin on siis tappus sees nad olid. Ja seetõttu on need väga raske siit eest kätte saada. Et oleme kõik ümbert ära toetanud. Ja proovime nüüd saada samamoodi nagu sealpool nad ette tagasi. Peale suurt pingutust ja kismat on meil aknad ette saadud. Kätte on jõudnud laupäev. Tulime täna siis panema kruvi kinnituskohti seina sisse ja tagasi vill. Ja siis paneme siia peale ka uue plastiku. Marko vaikselt seal juba tegutseb. Nagu öeldakse, mis sitasti see uuesti. Enne me kiirustasime ja jätsime aknad valele kõrgusele. Nüüd pidime natuke lahti võtma, et siis ühele kõrgusele saada. Vaat, aga vast saab korda. Laupäeva õhtu, kell on kohe 4. Hakkame siis vaikselt otsi kokku tõmbama. Siis jõudsime täna teha. Me jõudsime sinna kapinaela kohad ära tekitada, plastiku saime peale panna, siis mõned veel kipsi jaoks sinna üles naela kinnituskohad. Seda seina me ei saa teha, kuna siin on see internetikaabel, mis on väga-väga õrn ja selleks tuleb meil ekstra teisipäeva hommikul selle kaabli paigaldusmeeskond kohale, et kui meie sinna kipsiplaadi panevad, siis samal ajal nemad, ma ei tea, hoiavad ja reguleerivad seda, et see katki ei lähe, et see on väga-väga-väga õrn. Aga siis me tõstsime seda akent üks natukene, kuna me algul suure hurraaga unustasime laseri peale panna,
siis jõudis Marko sinna ka veel kile ära panna. Ja mina tegin siis väljapoolt aknad korda siit mõlemat poolt. Ja nüüd ma koristan ära ja ongi tänaseks kõik ja selleks nädalaks ka esmaspäeval jätkame.